Aujourd'hui, apprenons le son des lettres. Bonjour Foufou. Est-ce que tu sais ce que l'on appelle un digramme? Non? Eh bien, un digramme est un assemblage de deux lettres pour former un nouveau son de la langue française. Par exemple, A plus I, cela donne E. E. E comme craie ou laine. C plus H, cela donne